Tes, tes, satu. Tes, satu. Tes, satu. na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, naeng pungkaonta ma partangianganta di borngin on, taparade ma rohanta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 564, ayat 1 sahat ro di 2. Las ma rohanta di Tuhanta Debata. Las ma rohanta di Tuhanta Debata. Las ma rohanta di Tuhanta Debata. Haroroan ni hagogoon i. Marhitehite Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Pardenggan basa do Jahowa, tao partanobatoan di ari hagogotan, angka na marhaposan tu Ibana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, na songkal jala na bonar, dialo Ho do na ginjang marroha, jala dipatimboa Ho do na serep marroha. Ala ni i hupangido hami tu Ho, sai ramoti hami, asa unang jungkat hami, unang ginjang rohanami, alai togutogu hami marhitehite Tondim, asa unduk, serep, tobok jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut. Ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Hundul ma hita. Hata ni Debata di partangianganta sadari on, i ma na gabe jamita godang di parmingguonta na ro, i ma na nienet sian Jesaya 35 ayat 4 sahat ro di 10. Tajaha ma marsingkat sorin. Dok hamu ma tu ahu angka parroha na tahutan, pir ma tondimuna, unang hamu mabiar. Ida ma Debatamuna i ro mantumbolhon dohot mamalashon, ro di Ibana tongon paulahon hamu. Buhanna ma disi mata ni halak na mapitung, jala marbinege bahenonna pinggol ni angka na nengel. Marhajati di halak na pangpang songon ursa, jala mariaria dila ni halak na ngungu, ai marbuhalbuhal ma angka aek di halongonan jala sunge di adaran. Jala tano hasang situtu gabe tao, jala tano bangkalbangkal gabe parmualan aek, di inganan pangulahonan ni naga na sailaon, tubu arung dohot tolong. Adong huhut disi dalan balobung dohot dalan na bolon, na targoar dalan na badia, ndang jadi mamolus sian i halak na ramun, jala nasida nampunasa manang ise na mardalan dalan i, gari angka na oto ndang tagamon lilu. Ndang adong disi singa, jala na so tupa boluson ni binatang panoro manang jumpang disi, jolma angka na pinalua mardalan disi. Jadi mulak ma sogot halak angka na pinalua ni Jahowa, jala marriaria ro tu Sion, jala halalas ni roha salelengna di atas ulunasida. Dapotan hilas dohot las ni roha nasida, alai maporus ma anggo arsak dohot hoihoi. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 747 ayat 1 sahat ro di 2. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata na gabe songon ojahan di partangianganta di bagasan borngin on, i ma na dienet sian surat ni Apostel Jakobus, bindu 2, mamungka ma sian ayat 5 sahat tu ayat 13. Jakobus 2 ayat 5 sahat tu ayat 13. Songon on ma didok disi, tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Tangihon hamu ma ale angka donganku na hinaholongan, nda dipillit Debata angka na pogos di portibi on, asa mamora nasida marhitehite haporseaon, jala panean di harajaon, na pinarbagabaga tu angka na holong roha di Ibana. Alai dileai hamu do na pogos i, nda angka na mora i na paporsukporsukhon hamu, jala manaratnarat hamu tu paruhuman, nda nasida do na manginsahi goar na denggan i, naung digoarhon tu hamu. Sibahen na denggan do hamu antong, molo marguru tu surat i diulahon hamu patik raja on, haholongi donganmi songon dirim. Alai molo sidaboi hamu, na mangulahon dosa do hamu disi, gabe diuhumi patik i hamu songon pangalaosi. Ai aut sura diradoti jolma saluhut patik i, alai tinggang di na sada, nunga gabe parsala ibana di saluhutna. Ai Ibana na mandok, unang ma ho mangalangkup, laos Ibana do na mandok, unang ho mambunu. Asa molo so mangalangkup ho, alai mambunu do, tong do ho pangalaosi di patik. Di nasa hata dohot ulaonmuna, ingot hamu ma, siuhumon do hamu bahenon ni patik haluaon i. Ai uhum na so marasi ni roha ma tu na so mangulahon asi ni roha, na monang do asi ni roha maralohon uhum. I do sahatna, asa tumangkas taantusi, hujaha hami di bahasa Indonesia. Dengarkanlah, hai saudara-saudara yang kukasihi, bukankah Allah memilih orang-orang yang dianggap miskin oleh dunia ini untuk menjadi kaya dalam iman dan menjadi ahli waris kerajaan yang telah dijanjikan-Nya kepada barang siapa yang mengasihi Dia? Tetapi kamu telah menghinakan orang-orang miskin. Bukankah justru orang-orang kaya yang menindas kamu dan yang menyeret kamu ke pengadilan? Bukankah mereka yang menghujat nama yang mulia, yang olehnya kamu menjadi milik Allah? Akan tetapi, jikalau kamu menjalankan hukum utama yang tertulis dalam Kitab Suci, "Kasihilah sesama manusia seperti dirimu sendiri," kamu berbuat baik. Tetapi jikalau kamu memandang muka, kamu berbuat dosa, dan oleh hukum itu menjadi nyata bahwa kamu melakukan pelanggaran. Sebab barang siapa menuruti seluruh hukum itu, tetapi mengabaikan satu bagian daripadanya, ia bersalah terhadap seluruhnya. Sebab Ia yang mengatakan, "Jangan berzina," Ia mengatakan juga, "Jangan membunuh." Jadi, jika kamu tidak berzina tetapi membunuh, maka kamu menjadi pelanggar hukum juga. Berkatalah dan berlakulah seperti orang-orang yang akan dihakimi oleh hukum yang memerdekakan orang. Sebab penghakiman yang tak berbelas kasihan akan berlaku atas orang yang tidak berbelas kasihan, tetapi belas kasihan akan menang atas penghakiman. Demikian pembacaan firman Tuhan. Huria ni Tuhanta Jesus Kristus, di tonga-tonga ni angka parngoluonta, boi do hita mangkilalahon i ma na didokkonna bahwa kemerdekaan, kebebasan seorang Kristen itu sangat nyata dalam kehidupan kita. Di mana dikatakan, sebagaimana dikatakan juga oleh Rasul Paulus, bahwa orang Kristen itu adalah orang yang bebas dari segala sesuatu, tetapi dia juga adalah terikat kepada segala sesuatu. Orang Kristen itu bebas dari segala perhambaan, tetapi mereka juga sekaligus orang Kristen itu adalah hamba untuk semuanya. Na marlapatan disi, kebebasan ni jolma halak Kristen na porsea didok do i ma kebebasan yang terikat. Molo tadokkon nuaeng nunga masuk hita i ma tu bulan September, adong do na ende mandokkon September ceria ninna, i ma dung salpu Agustus na gabe songon bulan kemerdekaan, boi ma humosa jolma i gabe dia ceria menjalani bulan yang baru. Alai di situasi na songon i ma hita dipaingot di bagasan ngolunta, molo didokkon i ma nunga dibebashon hita, nunga dimerdekakan, kita telah ditebus oleh Yesus Kristus. Disi do hita di bagasan ngolunta dituntut hita i ma asa mangolu hita hombar tu haporseaonta. Molo didokkon surat ni apostel Jakobus, ise do si Jakobus? Didok do i ma si Jakobus on i ma apala anggi ni Jesus sandiri. Na hea do ibana tingki andorang mangolu dope rap dohot Jesus, rap dohot inana nasida, rap dohot angka anggi nasida, dongan sebutuhan nasida, didok do sanga do si Jakobus ndang manjalo Jesus i songon Anak ni Debata. Alani aha? Mereka memakai logika. Bagaimana mungkin kami punya satu bapa, satu mama, tetapi dia adalah Anak Allah? I do umbahen na gabe adong pandohan hatiha i, didok do i ma nunga senu ibana. Nunga selu jinsia didok ibana Anak Debata, hape anak ni si Josep tukang hau do, anak ni si Maria do. Jala disi do ibana maol do ibana manjalo na Jesus gabe Anak ni Debata. Tetapi ketika Yesus itu sudah disalibkan, ada perubahan yang nyata dalam diri Yakobus, di mana dia menyaksikan bahwa betul Yesus itu bukan sama seperti dia, walaupun dia dari kedagingan sama. Tetapi dia betul-betul Anak Allah, Anak ni Debata do. Alani do di situasi na songon i ma dung manaek Jesus tu banua ginjang, barani ma si Jakobus laho paingothon angka na porsea, ditongos ma suratna. I ma asa sude na margoar siihuthon Kristus, dia harus berani menunjukkan jati dirinya, menunjukkan, menyatakan imannya melalui perbuatan-perbuatan dalam kehidupan sehari. I do umbahen na gabe didok ibana di Jakobus 2 ayat 17, haporseaon i pe songon i do, anggo so adong pangulaonna naung mate do hadirionna. Demikian juga halnya dengan iman. Jika iman itu tidak disertai perbuatan, maka iman itu pada hakikatnya adalah mati. Alani aha godang do jolma hatiha i na mandokkon porsea do ahu, alai ndang tarida di bagasan parngoluonna. Itu sebabnya Yakobus mengatakan, tunjukkan imanmu dalam perbuatan-perbuatan nyata, dalam perbuatan-perbuatan baik. Jala ndada holan na mangulahon na didokkonna na denggan, tetapi itu nyata juga dalam kehidupan sehari-hari bahwa orang percaya, orang beriman, maka dia menjadi orang yang tekun ketika dia harus menghadapi penderitaan. Ai boi do tingki mamora, tingki godang arta, boi do halak marsilehon-lehon. Alai holan marsahit ibana, intor mago, intor tata haporseaonna. Waktu aman-aman semuanya dia bisa melayani Tuhan, tetapi ketika ada satu pergumulan, dia langsung KO. Tidak peduli dengan apa pun. Alani do disi didokkon, molo halak na porsea, patuduhononna do di sandok ngoluna las ni roha arsak. Tetap dia berharap kepada Tuhan, tetap dia proaktif berbuat baik. I do na sai jotjot nidokkon di Jakobus 4 ayat 17 i, manang ise na umboto na denggan gabe ndang diulahon, na mardosa ma ibana disi. Artinya apa? Bahwa Yakobus menginginkan supaya setiap orang percaya proaktif untuk berbuat baik dalam semua situasi kondisi. Seorang percaya bukan hanya tekun ketika dia menderita, tetapi dia mampu menguasai dirinya. Alani aha? Ai nunga dijalo tondi pangarajaion diri, ndada tondi hatoban, bukan roh ketakutan. Tapi dia mampu menguasai dirinya supaya dia senantiasa tetap menunjukkan bahwa hidupnya adalah orang yang sudah dipilih, diberkati, dan ditebus oleh Yesus Kristus. Halak na porsea i bagasan ngoluna ingkon tarida do nang di pangkataion. I ma na gabe didokkon, asa sai tongtong ma songon na siniraan, jangan hambar. Tetapi penuh dengan kelemahlembutan, sehingga ketika orang mendengar perkataan kita, maka dia merasa ditolong. Dia merasa diberkati. Dia tidak melakukan kejahatan, dia mengasihi, bermurah hati. Karena apa? Sama seperti yang kita sudah ucapkan tadi, bahwa sama seperti Bapa adalah murah hati, maka kita juga dituntut untuk senantiasa murah hati. Bermurah hati artinya kita mampu membantu, kita mampu melepaskan beban orang lain, kita mampu peduli dengan orang lain. Huria ni Tuhanta Jesus Kristus, jala i do na didokkonna di bagasan partingkianta nuaeng, boha do hita laho patuduhon haporseaonta i di tonga-tonga ni angka parngoluonta. Molo didokkon i ma asa haporseaon na marpangulaon haporseaonta. Didok ma disi i ma parrohahon. Perhatikan, bantu, selamatkan orang-orang yang lemah, orang-orang miskin. Didok disi nangkin, dengarkanlah hai saudara-saudara yang kukasihi, bukankah Allah telah memilih orang-orang yang miskin oleh dunia ini untuk menjadi kaya dalam iman dan menjadi ahli waris kerajaan yang telah dijanjikannya kepada barang siapa yang mengasihi Dia? Disi si Jakobus do angka panjahaan ibana dengan sebutan saudara-saudara yang kukasihi. Na marlapatan molo didokkon saudara yang kukasihi, artinya ada hubungan, ada kedekatan, ada yang disebut dengan dalam kehidupan mereka itu sesuatu yang saling mendukung, saling melengkapi. Molo didokkon yang kukasihi, na huhaholongi, na hinaholongan. Molo didokkon na hinaholongan, ndang na marlapatan, gabe ndang pincangon halak molo sala, ndang pungkulon halak molo sala. Tetapi yang dikatakan yang kukasihi artinya dia mau membawa, menuntun orang yang dikasihinya supaya itu bertumbuh ke arah yang lebih baik. Di tingkina memang ingkon pincangon do tongan molo sala. Alai songon na dokkon nai, disi ma hita di bagasan ngolunta didokkon, molo pincangon, nipincang jolma, tangiangkon ma. Asa dipargogoi Tuhan i supaya dia dapat bertobat kembali. Na marlapatan disi ingkon adong do roha holong na mangkilalahon di bagasan ngoluna. Bagaimana memposisikan diri, perasaan orang lain, keadaan orang lain, itu menjadi posisi kita. Posisi kita menjadi seakan-akan dalam keadaan orang itu. Kita harus mampu untuk itu. I do umbahen na gabe didokkon solidaritas, solider. Merasakan, memposisikan penderitaan, situasi orang lain. Bagaimana kita mau mencoba untuk mendalami itu? Alani didok nangkin disi, didokkon disi, asa unang dohot. Boasa masa songon i, ala songon na dokkon nai, nunga masa di tonga-tonga ni huria i. I ma na membeda-bedakan jolma berdasarkan status ekonomi. Nunga dohot huria mambahen i ma kelas-kelas di tonga-tonga ni huria. Molo na mora i tu son ma ho amang hundul, paimaon ma i, asa jolo-jolo paimaon baru asa masuk dohot angka na asing, paradeon ma i, tomu-tomuan ma i sian dalan an, sian dalan kudan asa boi masuk. Tetapi kalau orang miskin dikatakan orang-orang yang rendah, yang lemah, dikatakan tidak dipedulikan oleh gereja. Hape songon na dokkon nai, tangkas do molo gereja mula-mula, molo tapaihut-ihut do jamitanta di minggu na salpu, didok do disi, kehidupan gereja mula-mula yang patut kita contoh adalah bahwa harta bersama, harta pribadi itu dipergunakan untuk keperluan bersama, untuk membantu orang-orang yang berkekurangan. I do umbahen na gabe tonga-tonga ni huria na parjolo i, janda-janda itu dipelihara oleh gereja. I do molo tapaihut-ihut ma na didokkonna na dipillit 70 halak diaken di tonga-tonga ni huria na parjolo, itu adalah untuk membantu pelayanan meja untuk para janda, untuk orang-orang miskin, untuk yatim piatu dan sebagainya. Nasida ma manghobasi anggo angka apostel i, hot ma nasida laho mambaritahon barita na uli. Tetapi di tengah-tengah gereja yang sedang dihadapi oleh Yakobus dikatakan di situ, sudah ada yang tidak benar. I do umbahen na gabe dipaingot nasida, didokkon, i ma asa unang langgus nasida, unang neang roha nasida, jangan anggap remeh, jangan menambahi beban orang-orang miskin. Didok nangkin disi, tetapi kamu telah menghinakan orang-orang miskin, alai dilehon hamu do na pogos i, Alani aha mereka lebih cenderung condong hanya untuk orang kaya yang walaupun itu adalah salah. I ma na gabe didokkon siida bohi. Jala molo siida bohi hamuna, uhuman ma na masa tu hamu. Dibahen si Jakobus do i ma perbandingan disi. Molo didokkon disi, dilehon hamu do na pogos, tapi kamu menghinakan orang-orang miskin. Bukankah justru orang-orang kaya yang menindas kamu dan yang menyeret kamu ke pengadilan? Bukankah mereka yang menghujat nama yang mulia yang olehnya kamu menjadi milik Allah? Situasi, tetapi mereka pro untuk ketidakadilan itu. Holan alani aha? Holan ala na mamingkirhon holan dirina, materi, arta. Karena apa? Orang-orang kaya yang dikatakan di situ adalah para penguasa. Sementara orang-orang miskin dikatakan di situ adalah orang-orang Kristen, karena dia menjadi pengikut Kristus, dia harus diusir dari keluarganya, dia tidak menerima hak waris dalam keluarganya. Ndang adong manang aha di ibana, hape lam dipaporsuk-porsuk, di tonga-tonga ni parkarejoan pe ibana tetap terancam. Hape pro hamuna tu na mora, hape halak i do na mambahen na so denggan tu hamu. Bahkan menghujat nama yang mulia, yang di mana olehnya kamu menjadi milik Allah. Alani do dipaingot di bagasan ngolu nasida. Dipaingot do hita di bagasan ngolunta nuaeng. Alani dipaingot hita asa unang dohot hita mangulahon na so denggan. Alai kita dikatakan supaya kita melakukan hukum yang terutama, patik raya, patik raja, molo itu surat tulis i. Aha ma i? Haholongi Debatam sian nasa roham, ateatem, pingkiranmu, gogom, haholongi donganmi dos sondirim. Ketika kita mengasihi orang lain seperti diri kita sendiri, maka kita akan mencoba untuk merasakan penderitaan situasi mereka, sehingga kita mampu memberikan bantuan pertolongan yang baik. Alani didok do, kita harus tahu intinya. Molo adong pe tonga-tonga ni halak Israel na mandokkon, malua do hami alani patik, na mangulahon patik, ingot ma. Didok do, molo do adong tu hamuna sude, hape adong sada na gabe ndang diulahon hamuna, etong ma, silaosi patik do hamu. Itu sebabnya Paulus mengatakan tidak ada manusia yang dapat dibenarkan karena melakukan hukum Taurat. Karena tidak ada yang mampu. Ketika dia memelihara yang sembilan, satu itu pasti dilanggar. Dan itu membuat dia harus kena hukuman. Laos i do hagogoon laho marahon tu uhuman tu hita, i ma patik i sandiri do na so boi taulahon dohot denggan. Alani do hita di bagasan ngolunta, ndang adong hape lapatanna di tonga-tonga ni ngolunta molo mandokkon, bah, ndang bah, holan dison do ahu mardosa. Ndang adong lapatanna songon i, na mardosa do hita, jala ingkon sude do hita dapotan panguhuman. Huria ni Tuhanta Jesus Kristus, adong do sada ilustrasi na jotjotan dope ra masa di bagasan ngolunta, i ma ketika kita memperbandingkan dosa kejahatan itu dengan kejahatan orang lain. Atau i ma da holan na margabus dope iba, halak an boha, manangko mambunu do angka na asing. Toe ma ndang sadia dope na niulahon i. Ai iba manangko holan sada manuk do, halak an nga manangko horbo, halak an korupsi miliaran, triliunan dan sebagainya. Sehingga kita tidak mampu melihat bahwa kita itu sudah berdosa juga. Gabe tapaias-ias dirita i do di bagasan partingkian, gabe didok do, molo dilaosi sada, na silaosi patik do hita. Jala ingkon hona uhum. Alani disi do hita dipaingot, kita harus menjadi orang-orang yang berbelas kasihan kepada orang lain. Molo diampini disi na pogos, ndada holan na pogos secara materi na didokkonna di bagasan partingkianta. Molo didokkon orang miskin, bukan miskin Secara materi dunia harta benda, so tung gabe tadokkon nuaeng tumagon do ahu pogos asa masuk tu surgo, daong. Bukan kemiskinan ukuran mau masuk surga. Ndang gabe marlapatan molo adong na didokkonna i ma na mora, gabe dosa do i, daong. Tetapi bagaimana kita dalam kehidupan kita dengan situasi, dengan apa yang kita miliki, itu kita lakukan untuk berbuat baik. Itu kita pakai untuk menjadi alat Tuhan. Disi do hita dipaingot di bagasan ngolunta. Molo naeng sahat hita songon na didokkonna i, i ma tu surgo, tu menjadi ahli waris kerajaan yang telah dijanjikan kepada barang siapa mengasihi Dia. Didok do, i ma marhitehite pangulaonta, marhitehite haporseaon na diulahon, marhitehite haporseaon na dihatindangkon, yang berbuat. Alani do ndang gabe holan di roha haporseaon. Didok do, haporseaon na so marpangulaon naung mate do i. Huria ni Tuhanta Jesus Kristus, aha do na naeng dohononna tu hita di bagasan partingkianta nuaeng, molo digoari i ma hita nuaeng na gabe songon jolma naung mangolu di bagasan panobusion ni Tuhanta Jesus Kristus, kita sudah diselamatkan. Aha do na naeng dohononna tu hita di bagasan ngolunta? I ma didok do, asa taulahon patik holong. Didok endenta i do, buku endenta i do, patik na imbaru hulehon tu hamuna, asa masihaholongan hamu. Songon holong ni rohangku tu hamu, songon i ma holong ni rohamuna tu dongan. Kasih. Tidak ada satu agama pun di dunia ini yang bertentangan dengan kasih, tapi semua agama mengatakan kasih sebagai dasar tindakan manusia, kasih sebagai alat untuk menolong orang lain, membantu melepaskan orang lain. Kasih itu sebagai alat untuk merangkul, mengangkat harkat martabat orang lain. Alani disi do hita dipaingot di bagasan ngolunta, mari kita hidup dalam hidup yang saling mengasihi dan jadikan kasih yang daripada Kristus, kasih daripada Allah yang sempurna untuk menjadi dasar daripada tindakan perbuatan-perbuatan baik kita. Marhitehite holong i didok do, dos do na mora dohot na pogos. Ingkon sahat do tu haluaon na pinarade ni Debata. Yang kuat dan yang lemah, yang sehat maupun sakit, yang bersukacita maupun berdukacita, semuanya harus masuk ke dalam kehidupan yang kekal yang sudah disediakan oleh Yesus Kristus. Alani disi do hita dipaingot di bagasan ngolunta, unang marsiida bohi. Jangan memandang muka. Alai tulus ma taulahon, alani aha? Ala nunga jumolo Debata mangkaholongi hita. Jangan pernah menjadi orang yang tebang pilih dalam melakukan perbuatan-perbuatan baik, tapi lakukanlah itu dengan tulus, jujur, dan untuk kemuliaan nama Tuhan. Yang kedua, diingatkan kepada kita, melanggar satu hukum sama dengan melanggar semua hukum itu. Oleh karena itu, lakukanlah segala sesuatu yang sesuai dengan hukum yang berlaku, bukan karena takut untuk dihukum, bukan karena takut didenda, tetapi lakukan sebagai bagian daripada iman kita. Unang ala na mabiar hita itilang gabe tapangke helm. Unang ala na mabiar hita gabe hona denda, gabe tapangke na didokkonna masker, tetapi lakukanlah itu sebagai gaya hidup untuk menjaga keselamatan kita dan juga menyelamatkan orang-orang di sekitar kita. Na patoluhon, didok do di bagasan ngolunta, unang tabahen perbedaan-perbedaan di tonga-tonga ni huria. Marhite-hite kelas, kesenjangan ekonomi, pendidikan, pengetahuan, harta benda dan sebagainya. Alai taingot ma, dos do hita di adopan ni Debata. Kita sama di hadapan Tuhan. Parhalado, ruas, dakdanak, na magodang, na matua, na poso, sama di hadapan Tuhan. Ruas ni Debata. Na tinompa ni Debata do hita saluhutna, alani disi do hita dipaingot di bagasan ngolunta, lakukanlah yang terbaik sesuai dengan talenta-talenta kita. Tetapi dalam menjalin kebersamaan kita, persekutuan, jaga persekutuan kita, dikatakan tidak perlu kita menghilangkan perbedaan, tetapi jadikan perbedaan, menjadikan kekhususan kita itu untuk saling menopang, saling mengisi. Na margogo ibana, pangke gogona, na pistar ibana, pangke hapistaronna, na mora ibana, pangke artana. Asa boha, asa boi denggan mardalan i ma huria ni Tuhanta, marsangap ma Debata marhite-hite ngolunta, jala molo topik minggunta tu ari Minggu, didok do, pir ma tondim, unang ho tahutan, isi do hita dipaingot di bagasan ngolunta. Kita tidak perlu takut dalam menjalani kehidupan ini. Ala songon na i, molo Debata donganta, ise ma alonta, aha ma baenon ni halak jolma tu hita? Ndang adong, alani aha? Gumogo do Debata. Dia adalah Allah yang maha hadir, yang mampu menolong dan membebaskan kita dari kesulitan-kesulitan kita. Tunjukkan imanmu dalam perbuatan sehari-hari, dalam tingkah laku kita, dan terutama dalam sikap perilaku yang berserah kepada Tuhan. Amin. Mauliate, puji-pujian ma di Ho tutu ale Tuhan, apala di bagasan ombas on dilos Ho do hami marparsaoran marhite-hite partangiangan sektor secara live streaming na dipatupa di tonga-tonga ni bagas joroM on, jala disiarhon ale Tuhan melalui live streaming ale Tuhan, kecanggihan teknologi, asa boi ale Tuhan didohoti ruas ni huriaM di tonga-tonga ni bagas nasida be. Asi ma rohaM ale Tuhan, nang apala di bagasan ombas on pe dipaingot Ho do hami tutu ale Tuhan, asa tongtong di bagasan gulmit ni ngolunami, songon halak naung targoar hami gabe angka na porsea di Ho, naung tardidi hami tu bagasan goar Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Nunga hujalo hami Tondi Porbadia, jala nunga parjambar hami ale Tuhan di hangoluan na so ra suda, nang pinarade di angka na porsea di Ho. Dipaingot Ho do hami di bagasan gulmit ni ngolunami, apala di bagasan ombas on, asa songon Ho na parjolo mangkaholongi hami, hami pe ingkon masihaholongan di tonga-tonga ni ngolunami. Unang marsida boi hami ale Tuhan, jala tongtong hami ale Tuhan margogo laho patupahon angka ulaon na denggan, proaktif berbuat baik, i do dipaingot Ho di bagasan gulmit ni ngolunami, asa sian nasa gogonami, sian nasa rohanami, sian nasa ate-ate pingkirannami, huhaholongi hami dongannami dohot sondirinami, songon tanda holong rohanami tu Ho, gabe tarida ma i di holong pambahenan di tonga-tonga ni angka parsaorannami, tonga-tonga ni huriaM. Asi rohaM ale Tuhan, nang apala di bagasan ombas on pe dipaingot Ho do hami tutu ale Tuhan, asa unang gabe di tonga-tonga ni angka parsaorannami gabe adong ale Tuhan nang angka parbolat-bolaton, gabe angka sida boi hami ale Tuhan. Alani i hami tutu ale Tuhan marnida saluhutna dongan na humaliang hami, manang songon dia pe parngoluon nasida, manang songon dia pe ale Tuhan keberadaan nasida, tongtong ma ale Tuhan gabe angka dongannami ale Tuhan na ingkon urupannami, na ingkon boi hami tutu ale Tuhan masiurup-urupan, masitangiangan, masipaingotan di angka gulmit ni ngolunami, asa boi hami ale Tuhan membangun persekutuan na denggan ale Tuhan nang tu tingki-tingki na mangihut marhite-hite huriaM HKBP Bincarung, susa ale Tuhan nang di tonga-tonga ni angka luat inganan hami ale Tuhan maringanan. Asi ma rohaM ale Tuhan tu harupaannami nang saluhutna angka ruas ni huriaM ale Tuhan di tonga-tonga ni angka parngoluon nasida, tongtong ma Ho ale Tuhan na mamasu-masu nasida, lehon habisuhon hapistaran di angka dakdanak na marsiajar, asa tong ale Tuhan nasida di bagasan gulmit ni ngolu nasida tongtong ma sihol marsiajar ale Tuhan, jala pos do rohanami ale Tuhan marhite-hite program vaksinasi naung dijalo angka bangsonami ale Tuhan, boi ma tutu ale Tuhan angka dakdanak naung tuk ale Tuhan umur nasida di tingkat SMP, SMA, SMK, dohot angka perguruan tinggi ale Tuhan, boi nasida ale Tuhan mandohoti pelajaran tatap muka nang tu tingki-tingki na mangihut, dao ale Tuhan nang sian pandemi Covid-19, na boi ale Tuhan manggotap ale Tuhan hosa ngolunami. Asi rohaM ale Tuhan nang apala di bagasan ombas on pe tu harupaannami nang angka natuatuanami saluhutna, sai ma tong ale Tuhan na mangalehon pos ni roha di bagasan gulmit ni ngolu nasida, pasu-pasu pargogoi ale tuan nasida, asa unang mandele tuan nasida binahen ni angka hamaolon-hamaolon ale Tuhan, larangan na so boi ale Tuhan marparsaoran hami rap dohot angka natuatua nami di tongatonga ni bagas joroM. Alai tongtong ma ale Tuhan nasida tong ale Tuhan marhiras ni roha laho marparsaoran rap dohot Ho secara live streaming ale Tuhan di tongatonga ni angka bagas nasida. Pasupasu ma sude angka ruas ni huriaM di na mangulahon angka olo nasida, parkarejoan nasida, asa tong ale Tuhan marhiras ni roha nasida, jala boi ale Tuhan marhitehite angka na niula nasida, boi dapotan ngolungolu, pasupasu pardagingon, pasupasu partondion, laos sumarihon angka na ringkot di tongatonga ni keluarga, jala tongtong ale Tuhan marlas ni roha nasida laho patupahon angka na denggan ale Tuhan pabairhon nang pasupasuMi, laho manumpai angka ulaon di tongatonga ni huriaM nang di tongatonga ni masyarakat pe ale Tuhan. Asi rohaM ale Tuhan, huboan hami do tu Ho nang program ni pamarenta nami, sai Ho ma tong ale Tuhan na mandongani saluhutna, Ho ma na joloani ale Tuhan, asa marhitehite sian angka program, boi ale Tuhan, hatop ale Tuhan, tibu ale Tuhan, tuntas ale Tuhan pandemi Covid di tongatonga ni bangso nami. Huboan hami do tu Ho ale Tuhan nang huriaM HKBP, na apala di bagas sadari on tutu ale Tuhan, marhabot ni roha do huriaM ale Tuhan marhitehite na marujung ngolu ale Tuhan, i ma amanami, Kadek Marturia di tongatonga ni huriaM HKBP. Asi rohaM ale Tuhan tu pastor nami, asa Ho tong ale Tuhan na mamasumasu keluarga i ale Tuhan, jala pos do rohanami ale Tuhan, Ho na mangalehon na gabe pangganti Kadek Marturia di tongatonga ni huriaM HKBP, asa marhite ale Tuhan hatop ale Tuhan rarat nang parbarita na uli on di tongatonga ni huriaM di sandok HKBP ale Tuhan. Antong ale Tuhan, sahat di Ho ma dang tondi nami, hupuji pasangap ma goarMu marhite Tuhan Jesus Tuhan nami martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 749, ayat 1 sahat ro di 2, diuduti tangiang pangondianon. Mari kita satukan hati berdoa. Ya Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur dan berterima kasih atas kasih karunia Tuhan yang tidak pernah berkesudahan bagi kami. Kami berterima kasih Tuhan, dan di malam ini kami bisa melaksanakan ibadah partangiangan sektor kami melewat live streaming. Tuhan memberkati kami di rumah kami masing-masing. Tuhan membuka hati dan pikiran menerima firman yang telah disampaikan oleh Amang Pendeta. Biarlah firman tersebut menjadi bekal pegangan hidup kami, sehingga kami dapat menjalankan sesuai dengan kehendak-Mu dan menjalankan firman-Mu, ya Tuhan. Dan juga kami berdoa juga, ya Tuhan, kami berdoa juga untuk saudara-saudara kami yang juga dalam keadaan duka maupun yang sedang sakit, Tuhan. Yang berkeadaan duka, Tuhan beri penghiburan. Begitu juga keluarga yang ditinggalkan, Tuhan berikan kemampuan dan kekuatan ketabahan dalam menghadapinya, Tuhan. Begitu juga dengan yang sakit, Tuhan. Tuhan, kami serahkan semuanya ke dalam tangan-Mu, Tuhan, dalam pengobatan maupun dalam para medis, obat yang dikonsumsinya. Tuhan berkati, Roh Kudus Tuhan menyertai semuanya ini, Tuhan. Lalu pun juga kami mendoakan untuk orang tua kami, ya Tuhan. Mereka juga dalam keadaan yang kondisi COVID ini, Tuhan, mereka tidak dapat beribadah bersama kami di gereja-Mu ini, Tuhan. Tapi Tuhan hibur mereka, Tuhan kuatkan mereka, Tuhan bantu mereka, bahagiakan mereka dalam melaksanakan, menjalani hidup mereka di hari-hari tua ini, Tuhan. Dan kiranya, Tuhan, kondisi COVID ini bisa berlalu di muka bumi ini, Tuhan. Sertai juga dengan program pemerintah yang menjalankan vaksin secara masif ini, Tuhan, biar berjalan dengan baik sehingga kami semua dapat menerima vaksin sehingga dan dapat menghalau virus COVID ini sehingga kami dapat beraktivitas kembali normal, Tuhan, terutama untuk beribadah di gereja-Mu ini, Tuhan. Kita juga kami mendoakan untuk anak-anak kami, Tuhan, baik yang dalam pendidikan, dalam sekolah SD sampai dengan tingkat SMA, begitu juga dengan tingkat perkuliahan mereka, Tuhan. Tuhan bantu mereka dalam pendidikan. Biar Roh Kudus Tuhan membimbing mereka, menyertai dalam pendidikan mereka. Berikan roh kepintaran kepada mereka, Tuhan. Semangat belajar untuk mereka, sehingga bekal hidup mereka nanti berguna bagi-Mu, Tuhan, dan juga berguna bagi bangsa ini, berguna juga bagi orang tua, dan juga berguna bagi pribadi masing-masing, ya Tuhan. Dan juga yang bagi naposo kami juga, ya Tuhan, yang dalam mencari pekerjaannya, dalam mencari perjodohannya, Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan-Mu, Tuhan. Biar mereka mendapat kerjaan yang layak, yang juga dapat jodoh yang sepadan bagi mereka, Tuhan. Kuatkanlah kami selalu, Tuhan, dalam menjalani hidup ini. Begitu juga dengan kami sebagai parhalado dalam, dan juga pelayan-Mu ini, Tuhan, dalam melayani kegiatan di gereja-Mu ini, Tuhan. Kuatkanlah kami, biarlah kami semangat dalam menjalani dengan penuh sukacita dalam pelayanan ini, agar jemaat-Mu dapat tumbuh dalam iman, mereka percaya kepada-Mu, ya Tuhan. Dan berikanlah kami kemampuan dalam memberikan pelayanan iman yang baik ini, ya Tuhan. Begitu juga dengan kondisi gereja-Mu ini, ya Tuhan. Kami juga sedang berusaha mendapatkan izin dari pemerintah, Tuhan, agar kami dapat beribadah dengan baik dan tenang, Tuhan. Biarlah dalam tim perizinan juga Tuhan berikan kemampuan sehingga dapat melaksanakan tugas-tugas perizinan dan mendapatkan perizinan gereja ini dengan baik, Tuhan. Biar gereja-Mu ini berdiri, Tuhan, di muka bumi ini dan menjadi berkat untuk yang lain. Dan begitu juga kami doakan untuk gereja HKBP yang lainnya juga, Tuhan. Biarlah gereja HKBP ini juga menjadi berkat untuk kami semua, ya Tuhan. Dan juga, Tuhan, kami percayakan kehidupan kami hari demi hari, lepas demi hari ke dalam tangan-Mu, Tuhan. Kami percayakan hari esok hanya ke dalam tangan-Mu. Kami hanya berserah kepada-Mu. Dan kami berterima kasih atas segalanya ini semua, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Hanya di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende 443 ayat 1 sahat ro di 2, huhut papungu pelean. Antong tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma gabe uap na us di jolom. Pasupasu ma jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Antong rap mandok ma hita di tangiang hatupanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sian on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tuguhon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon salelenglelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani dohot mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita saluhutna, di hamuna amanami, inanami. Domu tu parmingguon tu ari Minggu, annon kirimonnami ma link ni daftar na naeng beribadah ari Minggu tonga-tonga ni gareja, taisi ma, i ma Google Form na husebarhon hami annon, i ma di WA. Na paduahon, adong do hukirim hami nangkiningan, i ma taringot tu link, i ma vaksinasi tu umur 12 taon tu ginjang, i ma kerjasama Polres dohot PGIS Kota Bogor dohot Bimas Kristen Kota Bogor, i ma na dipatupa, angkian dibaen disi tanggal 6 dohot tanggal 7, alai gabe dipatupa holan sadari nama, i ma di tanggal 7, asa molo adong dope hita na so hona vaksin umur 12 tu ginjang, asa daftarhon ma, anggiat boi tuntas sude vaksinasi tonga-tonga ni hurianta HKBP Carung. Horas ma di hita saluhutna.